Чеченская женщина всегда отличалась от других женщин осанкой, походкой и манерой поведения. Она идёт по жизни с гордо поднятой головой, зная, что под надёжной защитой семьи, братьев, рода и родины. Ролик о чеченских женщинах и их месте в обществе стал вступительной нотой главного мероприятия республики в честь прекрасных дам. Открыла официальную часть празднества одна из виновниц торжества, заместитель руководителя администрации главы и правительства Чечни Хадижа Дулаева. Она поздравила всех матерей, сестёр и дочерей с их днём, поблагодарила главу региона, который регулярно уделяет внимание женщинам республики, и передала главному гостю Рамзану Кадырову слово. ХӀоранна а догӀу, уггаре дукха дезачарах дерг нана, йиша, хӀусамнана, йоӀ ю, цундела догӀу оха доггах массо а декъал доккху шу догӀу, зударий дезачу денца Дала декъал дойла шу догӀу. Дала массо а вочу хӀуманах лардойла. Тахана нохчийн къоман зударий догӀу, массарел догӀу, сийлахь бу вайн, безий бу, хӀунда аьлча догӀу, вай махкахь, вай ма-хаъара догӀу, дуккха халонаш гина вайна. И халонаш гинчу заманчохь, тӀехӀиттина заманчохь вай дуьххьарлера паччахьо Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара догӀу, уггаре чӀогӀа накъост хилла, уггаре чӀогӀа догӀу, хьуна гӀо а оьшучу хенахь, доттагӀа, накъост, ваша а оьшучу хенахь догӀу, божабераш догӀу, эр ду-кх, тӀехуьуш болу кегий нах, балехь, гӀайгӀанехь болчу хенахь, цхьана агӀор федеральный структураш, вукху агӀор догӀу, хьуьн чохь арабевлла лелаш берш болуш догӀу, хала зама йолчу хенахь, цхьа а догӀу, аравала, чувала, балха бан ваьхьаш воцучу хан еанчу хенахь, уггаре хьалха догӀу, вай кхаба арабевлла зударий бара-кх догӀу. Ткъа вайна гуш дара массо а меттехь догӀу, 11-12 шарахь цхьа а догӀу, еш белхан меттигаш боцуш, цхьа а школа, больница, цхьа а догӀу, агӀо болх беш йоцуш, и ша дерриг дӀадаьхьнарг муьлш бу аьлча, вай зударий бу-кх уьш, вай наной, вай йижарий бу, цундела догӀу, шу массарел тхуна сийлахь ду, массо а дуьнен чохь мел йолу зудчун цхьа мах хӀоттийна, нохчийн цхьа зудчун мах хӀоттийча, ас цуьнан уггаре беза мах хадор бара, хӀунда аьлча шу санна доьналла долуш, къонахий долуш догӀу, наной, йижарий цхьаьнхьа хилла бац догӀу, хӀунда аьлча шен кхо кӀант хӀокху махкана дӀавелла, халкъана дӀавелла наной бу вай догӀу, шен цхьаъ бен воцу кӀант дӀавелла наной бу вай догӀу, хӀора кӀант цхьаъ хилча, цхьайтта хилча, и дукха веза делахь догӀу, хӀумма а дац догӀу, шу могуш хилчхьана, шу иштта вай паргӀато хилчхьана бохуш тӀекхаьчча догӀу, тхан дог оьцуш, къонахий, доьналла долуш нанахой бу догӀу, цундела догӀу суна тахана вайн паргӀато йоккхуш, декъала хилла кӀентий дагабахийта лаьара дара догӀу, Дала гӀазот къобалдойла церан. Аша кхета а бина догӀу, аша Ӏама а бина, аша догӀу, нийса новкъа баьхьа уьш ца хиллехьара, уьш тахана Ахьмад-Хьаьжин улле дӀахӀуьттур бацара догӀу, Ахьмад-Хьаьжин болх дӀа а гӀур бацара, тахана догӀу вай паргӀат дахар хир дацара. ТӀаккха тахана тӀейогӀуш йолу замана догӀу, кхане, тахане хьаьнгахь ю, вай наношкахь ю-кх и догӀу, хӀунда аьлча тахана вайна гуш ду вай кегий нах Ӏехош догӀу, цхьацца пачхьалкхаш дӀаса бохуьйту, хьадуьйла тӀом бе догӀу, хьадуьйла догӀу, Делан дуьхьа арадовла догӀу, халкъан дуьхьа арадовла вай бохуш догӀу, вай кегий нах догӀу, арабохуш, тахана вай гуш ду догӀу, вай кегий нах догӀу, цхьацца наркотикаш тӀехь догӀу, галбохуш. Тахана нанош догӀу, доггах догӀу, къахьегахь доьзалций догӀу, уьш ларбахь, вай кхане ирсе хир ю, цундела тахане, кхане догӀу, бай зударий хеставар догӀу, реза вацара делахь догӀу, зударшкахь ю-кх догӀу, цундела догӀу, Дала догӀу, тхуна шу даха а дойла, Дала массо а вочу хӀуманах лардойла, Дала ирс аьтту бойла массеран догӀу, Дала декъал дойла шу зударий дезачу денца догӀу. Здесь же указом главы Чеченской Республики матери сотрудников правоохранительных органов, погибших при исполнении, и тех, кто ещё стоит на страже порядка, были награждены медалями «Ненан сий», «Материнская слава». За образцовое воспитание детей, чья деятельность в деле защиты интересов Отечества снискала уважение и авторитет среди населения Чеченской Республики, награждаются медалью «Ненан сий», «Материнская слава» Хизриева Айна Юшаевна, мать Хизриева Эмирхана Хайдаровича, лейтенанта милиции, старшего оперуполномоченного СОБР «Терек», погибшего при исполнении служебного долга в 2010 году. Чучхаджиева Ирадат Висадиевна, мать Чучхаджиева Арсана Ризвановича, лейтенанта милиции, старшего оперуполномоченного СОБР «Терек», погибшего при исполнении служебного долга в 2010 году. Эдельгириева Малика Асхабовна, мать Эдельгириева Салмана Абуевича, младшего сержанта милиции ОВД по Урус-Мартановскому району Чеченской Республики, погибшего при исполнении служебного долга в 2010 году. Джабраилова Малика Ильясовна, мать Джабраилова Вахида Ломалиевича, сержанта милиции, милиционера второй роты полка ППСМ при МВД по Чеченской Республике, погибшего при исполнении служебного долга в 2010 году. Чучхаджиева Залпа Сотиевна, мать Чучхаджиева Асланбека Абуевича, сержанта милиции, милиционера третьей роты полка полиции УВО при МВД по Чеченской Республике, погибшего при исполнении служебного долга в 2010 году. За проявление высокого примера служения семье, воспитание детей в духе патриотизма, чья деятельность снискала уважение и почёт в обществе, награждаются медалью «Ненан сий. Материнская слава» Шамилханова Хава Алавдиевна, супруга заместителя председателя парламента Чеченской Республики третьего созыва Насуханова Вахи Селимовича, мать Насуханова Исы Вахаевича, Насуханова Мусы Вахаевича, Насуханова Заура Вахаевича, сотрудников правоохранительных органов. Награждается Джавтаханова Эсет Зевадиевна, мать Джавтаханова Руслана Султановича, майора полиции, заместителя начальника первого отряда СОБР «Терек». Награждается Вайханова Хазан Ценциевна, мать Вайханова Абусупьяна Халидовича, подполковника полиции, заместителя командира отряда, начальника первого отдела СОБР «Терек». Награждается Айдамирова Ягита Зилавдиевна, мать Айдамирова Султана Умаровича, начальника отдела МВД России по Гудермесскому району Чеченской Республики, мать шестерых детей. Продолжилось мероприятие концертной программой. На сцене выступили государственные ансамбли и известные артисты чеченской эстрады. Поздравления с 8 марта чеченские женщины начали получать ещё до наступления праздника. 30 остро нуждающихся семей, где воспитываются дети-инвалиды, накануне получили ключи и документы на квартиры в Грозном. Средства на приобретение жилья были выделены региональным общественным фондом имени первого президента Ахмата-Хаджи Кадырова. Глава республики лично вручил ценный подарок и цветы, а также поздравил представительниц прекрасной половины с Международным женским днём. Фонд вот аша яздина цхьацца кехаташций, тӀаккха дона комиссина ма болх беш дона, тӀаккха накъосталла дича дика хир дара аьлла долуш долчу дона. ХӀуманна тӀехь дона, вай фонде дона, ара аьлла дона, иштта Айманис дона, тӀедогӀуш дона, зударий деза деза, шу ша дерриг шийгара декъал де, тӀаккха иштта шуна дона, совгӀатана иштта хӀусамаш ду аьлла дона. Хьакхайкхина шу, Дала декъал дойла шуна. Дала ирсе дахийта вай дона. Дала тӀейолу зама беркате йойла дона. Иман чохь долуш. ТӀаккха доьзале, доьзале дона, вуьйцуш ву, ирсе дахар дойла вай дона. Дала массо а вочу ма дойла дона. Дала тӀаьхье беркате йойла дона. Многие из них годами скитались по съёмным квартирам. Надежда на обретение собственного жилья появилась после обращения к Рамзану Кадырову. Женщины не сдерживали слёз и в один голос благодарили главу Чечни за исполнение большой мечты. Рамзанна, Рамзан нанна Дела реза хуьлда, Дала къобал сагӀа йойла церан, мискачу нахана елла цара. Цара сагӀа йойла церан. ЧӀогӀа хазахета суна цо елла. Спасибо Рамзану. СагӀа йойла. Мероприятия сегодня проходили по всей республике. С цветами и тёплыми пожеланиями в Грозном встретили туристов. В честь женского дня представители комитета правительства по туризму раздали розы с открытками, после чего для гостей провели небольшую экскурсию. Полюбоваться чеченской столицей в праздничный день приехали более 400 человек. В основном это представители прекрасной половины. Порадовали виновниц торжества сценками и песнями и в Министерстве по делам молодёжи. В актовом зале собрались мамы активистов молодёжных клубов. Праздничное настроение поддержали выступления команд КВН и проведение различных конкурсов, после чего дамам подарили цветы. Прошло мероприятие и в администрации Урус-Мартановского района. С 8 марта поздравили матерей и вдов сотрудников, погибших при исполнении служебного долга. Праздник проходил и во Дворце культуры муниципалитета. Здесь также чествовали женщин, в числе которых воспитавшие кавалеров ордена Кадырова. Подарки и цветы получили все. Мадина Якубова, Дани Хавхаров, при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости 7.